Bata agus bóthar a áil. Bata agus bóthar a áil. I dtaobh an rothair. I dtaobh an rothair. Más mian leat. Más mian leat. Mar a bhí riamh. Mar a bhí riamh. An sean saol na cín íseanna. An sean saol na cín íseanna. Ó chéan is ó chóngar. Ó chéan is ó chóngar. Ag boga ar aig. Ag boga ar aig. Tuigeann taig taigín. Tuigeann taig taigín. Da dhéal a dhéanamh. Da dhéal a dhéanamh. Seasamh gólan ar ghólan. Seasamh gólan ar ghólan. Múnan gá seift. Múnan gá seift. Éisteanais. Éisteanais. Galar gan nára an tidirlín. Galar gan nára an tidirlín. Mar a dúirt mé hana. Mar a dúirt mé hana. Níl neart ar anis. Níl neart ar anis. An rud is féidir é. An rud is féidir é. Is at an mach an saol. Is at an mach an saol. Fágamid siúd mar atá sé. Fágamid siúd mar atá sé. Go mara tú an céad. Go mara tú an céad. An rud a bhíonn sa chó, bíonn sé sa chuileáin. An rud a bhíonn sa chó, bíonn sé sa chuileáin. Dul siar. Bata agus bóthar a áil. I dtaobh an rothair. Más mian leat. Mar a bhí riamh. An sean saol na cín íseanna. Ó chéan is ó chóngar. Ag boga ar aig. Tuigeann taig taigín. Da dhéal a dhéanamh. Seasamh gólan ar ghólan. Múnan gá seift. Éisteanais. Galar gan nára an tidirlíon. Mar a dúirt mé hana. Níl neart ar anis. An rud is féidir é. Is at an mach an saol. Fágamid siúd mar atá sé. Go mara tú an céad. An rud a bhíonn sa chó, bíonn sé sa chuileáin.